Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat. Ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana, tipyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam. Anagpailingad itinagan a Joel at taga Pangasinan. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, naimbag na orasyo amin amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel, kastamatan kadagiti dumdumngag. Ilingad na klangan itinagan a Joel, taga Pangasinanak. Sipod addan puot ko, ni apong ko abaketlatan ti kadkadwak. Anak-nak kano ni nanang ko iti kinabalasang. Ngamdak sang gasat tapimusay ti inak, apaman anaipas ngaynak. Iso ani apong ko abaket tinang padakkel kanyak. Nakurapay ti panagbiag mi manang, iso nga uray ubingak paylaeng, nasursuro kon ti agiremedyo iti pagkwartaan, tapno matulungak ni apong ko iti inaldaw a masapsapul mi. Kontento akon, basta adalakit di maigatang iti kanen mi iti inaldaw. Ado mati arapaap ni apong ko para kanyak, ngam amo na nga imposible a mapasamak, gapu iti kinakurapay ti panagbiag mi. Rugyak man nga rod ti agsalaysay manang, idi agtawanak paylaeng, iti sangapulo. Joel apok, umaikan tagar mo sartan, rumwarak nga mina nasapa ita.
Sa dino ti papanan nyo, Apong? Mapanak man ija balay dananam nga Esther, agpalabakano. Ala, saan ka katingagi na na ita, Apong? Kalkalpas yun lang nga naglabay di ayan datataladyo iti kalman. Saan ama balintagi na napok? Sayang ti itang dandakanyak no jakmapan. Iso paya maigatang iti kasapulan dito balay ti itang dandakanyak. Kaasi kayong matapong. Sipod na danak iti puot. Kastan ti kinagawa yung agtrabaho. Kasano ajak agagawa apo, katawan mo ti maigatang iti kanunta no awan masapulak. Di kayag danag, Apong. Tulungan kayo. Ore pasit lang. Basta da may gatang iti kanin tayo. Ay na, ubing ka pa'y unay apok. Baybay anak ka dilatan. Kabalak pa'y nalakit din, mangantan. O sige, Apong. Wow! Adagaya mitlo kasi dahan tayo ita, Apong. Ay na, nanghimasan. Wan apok, ngaminton malam. Ay na, awan man masidatan. Iso akasapulan abapanak makilaba. Tapno adda maigatang, itinaimas manen asidaem apok. Ala, napinyasak lang, Apong. Si dahan tado, Naalawanan apok. Ay, sika talaga. Ala, agawa am garud timangan. Tapno makapanawak butan. Pasko na nainawan tinanganan mi kanapong. Agkaraydak pa'y di taarubayan. Sakbay ang mapanak iti bantay. Inak agsapul iti mabalin ko may lako. Ang mga naadumanin ti maalak iti abalang apariyang agtubtubo lang iti sakahanan ti bantay. Kun, mangkitak pa iti sabali ang mabalin ko ngay lako manin kadag iti kaaruba. Tapno damot maigatang ko iti sidaan mi kan ni apong ko. Namsak pa'y na. Lipas ko pa'y dagiti masapul nga aramidak diti balay mi. Tay supay nga aramidan to manan ni Apong. Nabambanog lang aro din anapan nakilabada. Kartingak tagtignay. Tapno maaramid ko kung may ring pasko ti amin ang masapul nga aramida. Apay, nagkapwam Joel Barok. Nagkapwa kiti sa kanan ti bantay, Tata Insyong. Napanak man nagalay ti mabalin ko nga ilako. Adumot day tanaalam abulong ti balang aparya. Kan adla pa'y bunga ti papaya. Gun tata, adda ngamin nakita ka po ti papaya ijay, kat nagado ti bunga na. Iso na lang, tasaan ko matamay amin no burasak. Iso asublyak tulangan Ay na, naglaing kan Barok. Agasam ta mapagbalin mo a kwarta dagiti mabalin mo aburasen iti sa kaanan ti bantay. Nagkasat a talaga kan ni apong mo abakit. Maasyanak namin ka ni apong ko, Tata Insyong. Iso kaya't kumot atulungan o kasano. Nasaya at daytaan na panunot mo, Joel. Kay lalalaang ta saan kamot nga agad adal. Win nga ro, Tata. Ngam, amo ka makadalak tumot lang. Inton saan to nakastoy ti karikat ti panagbiag mi ka ni apong ko abakit. Pudno dayta ako na, Barok. Kasta at tinasaya at akapanunutan. Adda arapaap na itibiyag. Muntuyen dagiti daddo maabulong ti balang aparya. Kastamot tinday tadwa abunga ti papaya. Tagatanga kon. Tapno saan ka unayan amarigatan nga agimait ama panagisursor. Ha? Agpaiso, Tata Insyong? Ay na, agyaman ako unay. Awan anyaman na, Joel.
Agam na agan anad kay ti pampannagnamwain. Wan tatay Insyong, kat agyaman akmanan. Masayata si mangpot ka na pong. Sumipngutan. Ay, wen nga rod apok. Inlepas ko nga amin jay impalabada. Tapno awanan ti subyakin ton bigat. Ay, ingka man lagumatangan iti sardinas di ta kantina apok. Tapno anda si daan ta itarabi Di mon pa kadanagan ti si Dan tapong. Addan, kung nakalutak mo tanitin na po'y. Ha? Ay, nangalaam nga iti si daan ta. Napanak gimatang iti karinderya di ta si Dagapong. Gimatang akmat ay tadobo karni ti baboy. Anya, nay, nangalaam nga iti inggatang mo, Joel. Napanak iti sa kanan ti bantay. Apaman analpas ko trinabaho dagiti amin narumbang nga ramidak diti balay apong. Napanak nangalay ti bulong ti balang aparya. Ken amoy apong. At dapay nakita ka po ti papaya. Iso nagsukdalak mo tin ha. Iso pa ang mainayon ngayon lako. Ay na, kunak mo tasaan ka na mapapan ijay sa kaanan ti bantay apok. Ha? Abangan no adya ti mapasamak kan ka ijay. Di nakpagdanagan apong. Awan ti mapasamak kanyak. Sayang ngamin dagiti saan na maalalang agtubtuboy ti sa kanan ti bantay ang mabali na mahilako. Abangan no adda agunget. Awan apong, tawan mo takin kukwa. Basta nagtubo lang ang dagijay. Iso nga galat ti mayat. Awan mo ti mapanagal-ala. Iso siya klangan apong. Basta aganad ka nga rod apok, wan. Ay, no saan kumaan sa papi mo sa iday diinam. Saan kumaakas to'y tirigat ama paspasaram ita, apok. Saan akmag nagrikriga tapong? Basta da kayo itisibay ko, naragsaka kon. Basta santang agsinsina apong ha. Apay ko mga agsin at apok. Ay, jaklakit di ka baalan amapuka o ka. Amangan no ipatay ko day taapok. Saan to mapasamak day tapong? Tadi kayong tupulos panawan, nga uray niya ti mapaspasamak. Ipatpatag kayo unay-unay apong. Da kami laang adwa ka ni apong ko ito'y abiyag. Naragsak kami manang Emmy, nga uray pa'y siguro pasig arigat ti kagubgubal mi. Kabayatan a dumakdakelak, makitkitak mo ti sakripisyo ni apong ko abaket, tapno maisakad na laang ti panagbiag mi. Daytati nang iduron kanyak, tapno aggagatak, kat agaramidak iti pamuspusan, tapno makatulungak. May sa abanag apakaragsak manang ket ti kinaimbag dagiti kaaruba mi tapasaray adamang ted kada kami iti makan wenno mang padigo kada kami kas kan nawidan tayon a Pilipino kas iti naminsan. Man, Joel, Barok. Ni, da kayo matgayam Tata Insyong. Apay, awan ka din ni apong mo abakay. Adda ka no'y naramit na iti kabang ibang nga ili, Tata. Apay ka di.
Kasta aya. Nagburas kami man itinatnateng amula medical man. So nga umayak matmangtod iti pangramanan nyo kun ni apong mo Ay na, agyaman ako na itatainsyong. Apag iso, mapanak ko mamanin iti sa kanan ti bantay. Tauraan niya lako man ti maalak mabalin miya si dayon ken ni apong inton malam. Ay na, di kan mapan barok. At damat na gito'y natang nga umay ko ipadawat kada kayo. Agyaman ak manin tata. Ibagak to ko ni apong ko ngayon may kayo nang taditi si dayon mi. Ala, makaamo ka barok. Ala emunda gito'y. Agyaman ak tatainsyon. Nay, panawan ka nga rudan. Taamapan kumot itad da ito'y nabate kadananam nga anang. Sige, panawan kan, wine? Sige tata, kat agyaman ak manan. Pagtasimangpot ka napong, nakaluto akon. Adang arod maang-angot ko adi ng dang. Wanapong, ginaduak tayo natin ngayon maintad ni tatayinsyong. Adapay na bata kagudwa hapong. Anya, may mananangyag ni tatam nga insyong kunam. Na, nagsaya-atan. Nagyaman ka kadibot laang apok. Wanapong, nagsaya at dadagita ka aruba. Uray awan mait-itan ta kadakwada na parabor dalat ta. kaputan na saya at tamot namin na tao hapong. Iso kastada mo't kadata. Pudno day ta apok. Kat nila ang apo Diyos ti makaamo amang subalit kadakwada. Sapay ko matamalakok pa'y tinabate a papaya nga inalakid sa kanan ti bantay. Dagito langan tinabat-bati. Titadakkel abalay ti papanak. Nagturungak tita. Apag iso. Adda ti ubing nga babayan nakatugaw ti tahardinda. Payman ta kasaritak. Naimbaga bigat mo. Ha? Sino ka? Anya ti masapul mo? Damagak ko ma. Amangan no kaya ti gumatang iti bunga ti papaya. Mabitla nga. Ilukat ko pa iti gate. Ilaklakom day ta, kunam? Wen, amangan no kaya tagatangan ni nanang mo. Ayra, sino ti kasarsaritam? Naimbaga bigat yo, ma'am. Mami, adaglaklako. Amangan no kaya ti gumatang iti bunga ti papaya, ma'am. Anya? Ni, naggagat ka matan. Iti day ta kinaubing mo, amumon ti agtrabaho? Tultulungak lang na apong ko bakit, ma'am. Tapno day gatang may ti kanan mi adwa. Kasta ka di. Mala, umunag ka ditoy. Isarrak mo dagita lakom. Agyamanak, ma'am. Asawan, dudwa kayo laangan ka ni apong mo itibiyag? Sa dino ti ayan ti inam. Jakon nakita ni nanang ko, ma'am. Pimusay kano'y din niya naknak ko na ni apong ko bakit. Kaya't ko tulungan ni apong ko bakit. Isungaglako ak matiti komporme. Saan ka din nga agis eskwela? Jak pa'y napadasan ti Simbrook iti pagkadalan, ma'am.
Awan namin kwartami. Uray gatang to pa iti kanan mi. Awan pa'y no daduma. Rumbang ko mga iti dayta nga edad mo kat agis eskwela ka pa'y laeng. Ngam kas na ko namon, awan kwartayo apagadal mo. Ngam, kayat mo ka di ti agadal? Ala, kayat ko ma'am. No daduma, umapapalak nga rod kadag iti mapmapan iti eswilaan. Ngam amok, makaadalak to umatlaeng. Intun adan kwartami ka ni apong ko. No adda manghijaya amang paadal kan ka. Kayat mo ka di. Kayat ko lao na ya, ma'am. Tapno adan to masaraka ka na saya ta trabaho. Kit makatulong akton ka ni apong ko bakit? Nagsayaat kan nga ubing? Iti mano lang aldaw anaamamu ka, nakita kon ti kinasayaat mo, Joel. Kayat katulungan, tapno maragpat mo dagiti arapaap mo. Ha? Agpay so, ma'am? Wen, Joel, saan na ka mang rabrabak laeng? Talaga akayat ka at tulungan. Kabayatan ti panangi sur-sur-sur ko kadagiti ilaklako nga alalak iti sakaanan ti bantay manang Emmy na amamok da Ira ken ti inana. Makuna nga da kabailan da iti biag ta ijay syudad ti Manila ti pagnanaedan da. Naira na lang agbakbakasyon da iti lugar mi idi na amamok ida. Manipod idin nagbalina kon anasingad kadakwada. Apaman anaamuan ti ina ni Ira ti kasasaad mi iti biag, kanayonan nga ibaga na akayatnak atulungan. Kayatnak kano apagadalan, nga masapul nga itugot dak iti Manila. Kayat ko unay ti makaadal manang, ngamjak mabalin apanawan ni apong ko, taagmay may santon amabati. Kan maysa, ingkarik iti bagik, ajak to umadayo iti dan na ni apong ko, tamalaksid nga awanan kadkadwana, ipatpatag ko pa'y unay ni apong. Ngam iti na minsan, naklaatak, apaman a kinasaritanak ni apong ko. Apingin manugot kaya sumurutak ka daira iti Manila. Apok, si kalaang ti pampanunutak. Tado dito'y kalaang puder ko. Sigurado adik ang tupulos makaadak iti maysa pagadalan. Tsak kaya ti sumurot ka dakwada, apong. Apay, di mo kaya ti makaadal, apok. Kayat ko lao na, apong. Ngam di ka mabalin na panawan di tingag may maysa. Timot ko nayo, adi kay agbiag na awanak. Apay nga balubusan dak nga umadayo. Para iti basak bayap ti pagpanunutag apo. Man ti kaas iti mami ni Ira, anayat at tumulong iti pada na tao. Ngam kasano ka na, pong. Di ka mabalin na panawan niyag may maysa. Diyan kaya tapong, sana ka sumunod ka daira iti Manila. Di na pagdalagan, basta agsingsingpat kay Japok. Kaya't ko ang makaturpos ka iti panagadal mo. Apong! Ipatpatag ka unay, Apok. Tandaan ang dayta. Ipatpatag ka ba tunay, apong? Unay.
Rabi na, aginanakan, ta sigurado nabannog ka mat iti biyahe. Jack pa'y makaturturog. Malaglagip ko nga minapong ko. Joel, Italangan ay sinak ni apong ko. Kasla Jack kabaylan ngawan ni apong ko. maawatan ka. Amo ka mailiw ka adagos ka ni apong mo. Pasensya ka na, Ira. Ngam talaga kailiw ko unay ni apong ko. Maawatan ka kunakmat. Tinasaya at aginanakan. Inton bigat, ada pa panan tayo kadamamik. Alan, maturog kan, Joel. Ita, naka-enroll kan Joel. Mangrugi kan nga giskwela. Kasla dabot ang ko, ma'am. Ngamin, awan ang mukapulos. Di ka agdanag. Ada umay dito'y balay amang isurukan ka, malaksid iti ipapan mo iti pagadalan. Ha? Kan adapay ni Ira amang isurukan ka, no adadagiti di mo maawatan. Ala, di pagkat nagadun ti gastos iti panagadal ko, ma'am. Nakababain pa ikitin kada kayo. Joel, mabalin ka di at ti talatan tiyawag mo kanyak? Kandi mo pa kadanagan ti gastos, tatalaga akayat kayo at tulungan ka ni apong mo, babaan iti panagadal mo. Iso nga ikagumaam ti makasursuro adagos. Tita, Kan amom Joel, saan na ka masayangan at tumulong kan ka? Gaputan na kagaggagat ka, kan nakasingsingpet ka nga ubing. Kasla na anak manan iti may sa nga anak, babaan kan ka. agyamanak nin bilang dako nakapamilya, tita. Ngam mabalin kada tunggal bakasyon, kat sumurutak kada kayo, ta kaya't kumutama ka din na ni apong ko. Uwan apay kat tinasaan? Kandi mo pagdanagan ni apong mo. Tanang ibati ak, iti mabalin na agastusan, para kadagiti pagkasapulan na. Ha? Agpaiso, tita? Agyaman ako, nay. Day tangarti may sa pampanunutek. Takasanulangan ni apong ko nawan tumulong kun kuha na manggad para katagiti kasapulan na. Saan mo napakadanagan ni apong mo? Tiket di maipapan iti panagadal mo ti into naram. Sigurado ang maragsakan ni apong mo no makaturpos ka iti panagadal mo. Nagbiit alimabas ti tawan. Nakaturpos kan iti elementarya, Joel. Kapuday tayo ditulong nyo, tita. Iso ngayon ka gumakti nagadala na yung bag. Sigurado ang maragsakan ni apong ko bakit iti day tayo pa nagturpos ko. Saan kaya malapod ti edad iti panagadal, tita? Agpaisot ako nam, Joel. Katkas itikid daw mo, agawid tayo di probinsya. Tapno makadanam mo ti apong mo abakat. Sakbay manan ti enrollment. Ay na, agyamanak, tita. Itapay laeng, magagaran ako na makakita ka ni apong ko.
Maragsakan ako na iparakan ka. Nakaturpos kan iti elementarya. Sagot ko kada kayo dito pa nagturpos ko apong. Makitam, no de kay manugot iti asimurot iti Manila. Aging gaita, saan ka kumapay laeng anak kaadak iti pagadalan. Huwag apong. Ngam kastaong na iti iliw ko kada kayo. Madanagan na kami tawanan ti katulungan nyo iti amanggad para iti pagkasapulan nyo iti inaldaw. Ngam iti na ibaga kanyak ni tita at tultulungan na kayo gayam. Ijay lang ang nagbali na kakampante apong. Jakbat ni namnama apati siya katulungan da apok. Iso adakkel ayaman ko. Talaga pinaraburan na tati Diyos. Babaen kadakwada nga agina. Wana apong. Kat ikarik asubadak to ti kinaimbag da kadata. Jak to ida baybayan. Kan ipatag ko ida kasi ti panang ipatag ko kada kayo. Basta di mo liplipatan dagiti bilin ko apok. Agtalinaad ka na singpet kan napakumbaba. Kan kang runaan na. Uray anya ti maragpat mo. Di mo lipatan dagiti tao anang tulong kan ka. Tapno maragpat mo dagiti arapaap mo iti biyag. Jak to malipatan dagiti abilin niya apong. Kat ikari kalalay ng tupay, tapno makalpasak iti panagadal ko. Iti kasta, siyak tumutan ti makamu kada kayo. Kastamutan kada tita, kani Ira. Ti imbilang ko nakabsat ko, apong. Itata nakaturpos kan iti high school. Panunutam na imbagno niya ti kayat mo nga alaan a kurso, Joel. Wan tita. Jay kap-kap na kam ti enroll mo. Kayat ko nga agbalin kanto a successful iti kurso nga iturpos mo. Amom matadandani kamin mapan iti Amerika kani Ira. Mabati kanto ditoy. Kat si katinamnamaak amang iyali kaka kadagiti maibati mi asanikwa dito'y Pilipinas. No pa'y maladingita nakgaputa panawan da kon tita. Naragsakak latamot para kada kayo ko na Ira. Amo kada ito yung tinabayag ngayon arapapyo. Makadin na yun tong dagiti kapamilyayo di Amerika. Pudnot ako nam Joel. Magagaran kamin ka ni Ira makakita ka dagiti kapamilyami di Amerika. Kat maragsakan tada ka ang mapanawan mi dito'y Pilipinas, ang mga sikaso ka dagiti mapanawan mi asanikwa dito'y. Iso akayat ko nga agbalin kanto amay saan nalatak a tao iti field ama iturpos mo. Ikarik na tita. Salwadak dagiti maibati yung kanyak. Katna niya ti kinaurnos da panawan nyo. Sigurado ka danunan yung tumadlangan na urnos. Kinadurdur aston. Namnamaag na ita Joel. Katitapay laang. Maragsakan akon para iti panagbaligim to iti masakbayan.
Tuloy ko tinagadalma ng Emmy, kat may saakitan a licensed civil engineer nga agpapaay iti may sa analatak a kumpanya iti syudad ti Manila. No pay kasta, iman manihar ko latta dagiti napanawan da ayra ken inana asa ni kwad iti pagilyan tayo. Adamoten asawa ken anak ko. Ket sangsang kamaysa kami amang tartaripato ken ni apong ko abaket nga iti agdama ket nakapsuten gapu iti edad na. Husto tinaibaga kanyak ni apong ko abaket manang. Talaga aparabor tinamarso kada kami da ayra ken ti inana. Tano saan agapu kadakwada, amangan no agkarkaramot kami paylaang iti kinarigat ken ni apong ko. Ket sigurado adya ko nakaadak apulos iti pagadalan. Ti kinaimbag na pasarak idi kada ayra ken iti inana, isumat ti kinaimbag nga ipakpakitak kadagiti agkasapulan, nang runa kadagiti awanan nga addaan gagar a makaadal ken umasenso iti biag. Tasigon ken ni apong ko abaket, masapol nga ibinglay kumat iti sabali ti parabor ana ibinglay kanyak idi, takasta ti pakaragsakan ti apo ana marswa. Daytoy ti pakasaritaak manang, to'y pagayam mo, Joel. Pagayam ko a Joel, makaitad inspirasyon ti pakasaritaam. Pudno at tao anasingpet, kan adarapap na iti biyag, kat addan tumaragpat na iti masakbayan. Babaan kadagiti tao nga inaramat ti Diyos, nga agbalin nga instrumento, tapno matunoy ti arapaap iti biyag. Takas iti konada nga ruden, amin nga arapaap tayo, kat magunod tayo in God's perfect time. Agtalinaad kumaan na pakumbaba ka at tao, kandi mo lipatan at alyawan, no sa dino tinagtaudam. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibya. Naimbag nga orasyo amin gagayam, ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan a Josie at taga Nueva Vizcaya, nga iti agdama kat adda ijay Hong Kong. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin nga awan labas. Sapay kumata kanayon kayo nga adda itinasaya at akasasaad. Ilingad naklaangan manang itinagan a Josie, tubuak iti Nueva Vizcaya, ngamiti agdama kat addaak iti pagilyan a Hong Kong. May sada ito yung drama akadenggan mi iti lugar mi manang. Gapo ta makaitadlinglingay kan adal kadagiti padak adumdumngeg. May sa karpintero ti amak kat ti inak adalaeng iti balay. Siyak ti inauna kada kami nga agkakabsat. Kat kas inauna, kasapulan at tumulungak kadagiti dadakkel ko amangged, tapno masustinir ti inaldaw a kasapulan mi. Diya ko nagtuloy anagadal, tapno matulungak dagiti dadakkel ko, amang paadal kadagiti babasit pay a kakabsat ko. Rugyak man nga rod ti agsalaysay, idi addaak pay laeng, dita pagilian tayo. Nanang, mapan kamin ag-report iji factory a pagtrabahuan mi iji Bulacan inton bigat. Ay na, talaga nagbiit nga aglabas ti aldaw. Kasla ka ano laeng nga agkakadwa tayo dito ibalay. Uray narigat ti biyag tayo. Ngam ita, mapan ka nagtrabaho iti adayo a lugar. Wan nga rod nanang, ngam kasapulan nga umadayoak, tapno makatulong kada kayo. Anak, sigurado ka din iti dayta desisyon mo. Ang mga numarigatan ka iti trabaho iti paktorya sumrekam. Adamat basit panagamak ko nanang, nang runa kat italaang ang mapadasak ti mapanagtrabaho iti adayo. Masapol apatib karak tinakam ko,
para iti masakbayan ti pamilya tayo. Hamumat nga uray ka sa nutirigat tayo. Ti kayat mi ko bakit dito'y kalatan. Saan kan nga umadayo, Josie? Maawatan kayo, nanang. Gamawan maaramidan tayo. Masapol nga umadayo ak tapno matulungan kayo kadagiti kakabsat ko. Ay, anak. Numabalin. Di mi ko makayat nga umadayo ka. Ngamno talaga aday tati pagayatam. Suportaran da ka. Basta aganad ka iti papanam. Wananang, kandi ka agdanag, tadamot dagiti daduma kalugaran tayo akadwa kamapan iti Bulacan. Basta agtalag kayo kanya. Wan anak ko, gamdi mo unay parigatan ti bagay buwan. Numadlaw mo nga da sa bali ang mapaspasamak, di ka bumdeng nga agawid matla adagos dito lugar tayo. Di mo pilitan ti agtrabaho ijay no ammom amarigatan ka. Agawid ka adagos. Uray kaskasan ukat saan tayo pa'y matalimangan amangan. Laglagi pagdagita abilin nyo, nanang. Katnamnamaan nyo. Ipaayan kayo iti nasaliwanwan a panagbiag kadagiti kakabsat ko. Nanang, mapan kamin. Agur-uray ang dagiti kakadwak iti paradaan. Haganad ka akanayon, anak. Laglagi pom dagiti bilin ko kan ka. Wananang, da kayon ti makaamo ka dagiti kakabsat ko, Kundi yu baybay ang tibagiyo. Di na kami pagdanagan dito'y Jose. Tibagim, titaripatwam. Apaaman ang makasweldo pauitan kayo adagos, nanang. Mapantulatan alaan ti kabsat ko sa di naman ti pangipaw itak. Hawan anak. Makamu kayon ton amang ibaga kadagiti kakabsat ko. Adadamot ngamin amin iti pagadalan. Ala, sige anak ko. Kataganad ka iti panagbiyahem. Umawag kanto adagos apaman ang makasangpot kayo iti papanan nyo. Wananang. Sige, patuluyak na rudan. Sa bali at talaga dito'y Bulacan. Talaga a syudad dito yan. Tasidagan iti Manila. Nagadoalugan kan. Nagngangato dagiti pasdag. Siguro, dagitan dagiti paktorya nga ibagbagada. Kat may saditan ti pagtrabahuan mi. Nagado ti tao. Kan kasla kanayon da kamkamatan ti oras. Saan akas iti probinsya mi? Nangruna iti baryo nga ayan mi. Ay, sapay ko Tadito'y ko na masarakan tinaimbag agasat ko. Naskan nga agsalukag ak para kadananang. Kandag iti kakabsat ko. Amok nga umuna nga adang daytoyan para itinapintas ang masakbayan mi iti pamilyak. Maipaay ko na amin akasapulan dagiti kakabsat ko. Sapay ko tanasing pati agbalin a boss mi. Kastamot dagiti agbalin akatrabahuan mi. Tarabayan nak Diyos ko para iti pamilyak. Factory. Josie, welcome to your first day. We expect you to work hard and meet the standards we've set. Yes, sir. I will do my best. Ay, inchik mo't gayam ti bus mi. Okay, get started.
Let me know if you have any questions or if you encounter any issues, ha? Yes, sir. Thank you. Napintas mo tayo a factory. Kasla na simpot mo tagiti agbalin a katrabahwak. Sa bali at talaga no ganggan na iti mangimaton. Kasla na saysayaat. Lalaing aklangan ti agtrabaho. Iti kasta, maayatan mo't kanyak ti boss mi. Uray jak kumakayat ti umadayoma ng Emmy, ingka gumaaklat ta tinag-apply iti may sa factory iti Bulacan, tapno makataggedak iti dakdakkel, kat ad-ada makatulungak iti pamilyak. Medyo nagdanagak, apaman anaam-amok ti boss ko nga agtagi ko iti faktorya a nag-applyak, gaputa may sagayam nga inchik. Naimbaglaangan takadaraan tayo amin dagiti kakadwak iti faktorya. Medyo narigata na kadagiti damong aldaw ko iti trabaho manang. Ngam idi agangay, nasursurok meten a naimbag ti trabaho. Adu meten tinagbalin a kabaddungalak iti dayja faktorya, malaksid kadagiti kakalugarak a kakadwak a nag-apply ijay. Isu na laeng taadda nadlaw ko iti maysa a katrabahwak, apadak metla nga Ilocano, manang Emmy. Apay nga takas lang nagrigat apakibagayan di may sa katrabahuan mi. Sakit, padak pa'y mo't nga rin nga Ilocano. Tamang mangag ko idang agsarsarita, iti may samot laang akatrabahuan mi. Tinasayaat, siyak laang ti makigayam kan kuana. Hello? Si kadya ka barbaro diti faktorya niya. Wan, siyak nga rod. Nangag ko ngamin nga Ilocano ka. Iso nga inasitgan ka. Nabayaga kon ditoy. Katsi ka, di ka kamkampan ti launay. Ha? Narigat ti trabaho ditoy. Nang runak at kabarbaro ka pailaan. Ar-aramidak mo ti amin na kabaalak. Tapno maaramid ko itinasaya at ti trabaho. Para makita naugbayag ka ditoy. Sana mabalintag bunto-buntog ditoy. Ang mga dito nung may alawas, kaya't munton ti agawid. Ay, saan? Makaano sak para iti pamilyak ana panawak iti probinsya. Pamilya? Kitag man nga rin no kasano ti kinatibkar mo ito mabanog ka ni ti Osto. Amo ka narigat. Ngam ikagkagumak asursuruan. Isa amanupay lang aldaw ko, amo konter aramidak. Di mo pa amo no kasano ti karigat ti trabaho dito eh. Swerte ka nga rod kas tamot ang dagiti kakadwam ta nakastrike kayo dito eh. Basta, aramidak amin nakabaalak. Para makita. Alan, ituloy mo kitin tagtrabaho. Talpasan ti break time. Ang mga numakita nakapay ti boss tayo at Chinese. Narigatin. May ramraman nakapay gapukan ka. Ha? Sige. Pasensya kan naisturbo ka. Panawan kan dito eh. Nagrigat mo tan apakibagayan day at tao. No asino pa iti pagarupag anala ka ang makasingad ko. Kasla iso pa iti mangimamagkanyak. Ngamjak sumuko. Ipakitak akabaalak kinaitad at trabaho.
nanang. Kumusta kayon kadagiti kakabsat ko? Ay, nasayaan kami mag-anak ko. Si Kangay, kumusta ti trabaho dita? Medyo maikawaak, ngam kabaalak. Sigurado ka nga okay ka laang dita, Jose. Wan nanang. Medyo narigat laang ti agadjust. Ngam kabaalak nanang. Ang mga numarigatan ka mo, panunutom ti salunat mo. Wan nanang. Kunamot dagiti katrabahwak, anormal laang kano ti kastoy iti agdadamo. Aganad ka nga ro dita, padyag nga agduduma ti ugali dagiti katrabahwam dita. Wan nga rod nanang. Adapay jay padak na Ilocano. Ngam kasla isupay ti maysa amang upupay kanyak. Hindi mo ni kaskaso ti kasta tao. Basta ang trabaho ka nasayaan, tapno awan pakapilawam. Wan nanang. Ay, sige nga Rodan. Umawag ak tumanan. Ikumusta da ka dagiti kakabsat ko. Aganad kayo akanayon dita, nanang. Josie, I need to talk to you and your team regarding your new assignment. Yes, sir. I'm ready. Starting next week, we will be increasing your workload. We need to work overtime to meet our factory's target, and everyone must contribute. But, sir, we are working long hours already. Oh, come on. That's part of your job. If you cannot handle it, you know where the door is. Huh? I'm sorry, sir. See? More work for you. Let's see how long you will last. Okay, sir. I need to work hard. Very good. We expect everyone to put an extra effort. No complaint, huh? Yes, sir. Let's see. More hours, more pleasure. You might quit soon. We reward hard work here. Ure anya ti bagbagam. Saan nakasumuko? Ipaay ko ti amin akabaalak ta para daytoy iti patpatgak a pamilyak. Diyan mo na pa nga itay ka pa adamag may papaniti na inayon na trabaho. Pasensya kan. Kaya't ko lang ang masigurado, ahos tumatla ang ter aramidak. No kaya't mo tagbayag dito eh. Aramida may tinasayat ti trabaho. Kitamot nga dotar aramidak. Diyak masango asong batan dagiti salsaludsudam. Pasensya kan at talaga. Kaya't ko nga minti mairuwam iti na inayon at trabaho. Ti kunam. Ang mga no, di mo kabaalan ti kinapartakan kaado ti trabaho dito eh. Kabaalak. Ikarigatak. Takayat ko ti agbayag dito at trabaho para iti pamilyak. Adon tinang nangagkwa kasta. Ngam di damot lang nakapagpayag dito eh. Saan nakakas kadakwada? Di wow. Sige ha, nakasta ti kunam. Ngam mabalin ka di. Di na konsingaan na pagdamag-damagan. Ado ti trabaho kunakmet. Makaamu ka mo tinamang sursuro, may papaniti na inayon at trabahom.
Apay lapan nakakitak iti dayja katrabahwak man ng Emmy. Nariknakon akasla na pudot ti dara na kanyak. Kasla di na kayat nga dapada na nga Ilocano a makastrak iti dayjay a factory. Ngam ka gumaak tinakigayam kankwana. Nga uray amok ano mabalin ket di nakayat a kasarita. Idi kadlaat ananayunan ti trabahok manang, isulaang ti kaasitgan a mabalin a pagdamagak. Ngam di nakpulos kayat atulungan, iso nga ingka gumaak a sinursuro ti amin. Naglabas ti panawen, aging gaanadanon kon ti makatawan, iti dayjay a paktorya. Everyone, I have some announcement. After reviewing your performance, we decided to make some salary adjustments. Uy, sarali just... Salary adjustment, sir? Yes, starting next month, we'll be giving a raise to those who have consistently shown exceptional performance. Sir, does that include me? Isa na ako dyan. Oh yes, Miguel. You will be receiving a raise. Congratulations. You deserve it. Sir? Maganda yan. What about me? Naisip nila yan. I've been working hard to... Sorry, you are still new here. You need to prove yourself more before you can receive any benefit. But sir, we have the same task as my co-workers. Like I said, you are still new. Keep working and you will get something next time. Makita? Nung nagagat ka, masupapakan ka. Ngam agpapada tayo laong matititrabaho. If you are not happy with the conditions, you know where the door is. Magday tingar aramidan da. Saan apatas? Okay, have a nice day. Ngam jaklatan agtagtagari. Amano nakarakaro apag pupudutan nakday tanga inchik. Hello, Nanang? Naimbag tayo mawag ka anak ko. Naalan dya adem dya impawit mo ang kwarta para ka na kami. Nasaya at matno kasta, Nanang. Kumusta ka nga anak? Saan na nasaya at Nanang? Saan apatas ti trato da kadagiti trabahador dito eh? Ha? At pagkunaam nga anak ko. Agpapada kami mo titi trabaho. Nga mas nop dagiti manayunan ti sweldo na. Kat may saak ka dagiti saan ananayunan ti sweldo na. Nabiitak pa'y kano iti factory. Kat masapol kano apanagnakakpay ti bagi kadakwada. Anya? Nay, at ang aron diskriminasyon ang mapaspasamak di tano kasta anak ko. Apay, saan da makitkita ti trabahom dita? Diyak nga rod amo, Nanang. Ar-aramidak mo ti amin ang may patrabaho kanyak. Awan mo't pakibiyangan ti ganggan na ut abus mi. Masapol ang kasaritam, kat ipalawag mo ti beneg mo anak ko. Ay, mabutungak, Nanang. Ang mga naikatundak iti trabaho na aramidak dayta. Panagkunak kamin kat kasla talaga kabailan na ka ikatun ti boss ko. Ada ngamin pampaburan na, Nanang. Ayun, ay mutod day tapos yo. Uray agikat ka, no kastamag latyar aramidan dakan ka. Narigat ti agsapol manan iti sabali at trabaho, Nanang. Saan, anak ko? Anus laeng, ngam ti kastang aramidan dakan ka. Ado pa'y di tati oportunidad nga agur-uray kan ka. Nang runakat nagagat kamad nga ang trabaho. Masapol ang makakita pa iti pagakarak, sakbay nga agikatak. Diyak kayat ti mabakan tiyan. Ay, ala, adakan ka na ita anak ko.
abroad no anya ti pagsaya atam. Wan nanang, siyak ti makamo. Amo ka dinak baybay anti Diyos. Kasla kayat ko ti insingasing ti kalugarak akadwak nga imay nagtrabaho dito eh. Oray nga min iso kat makitkita na matgayam ti madi nga aramid ti boss mi. Iso kayat na matan ti agresign. Kat agsapol kami kanulaangan iti pagaplayan mi nga agency ija Manila. Tamapan kami laangan ija Hong Kong. Total, asidag matan ti Manila dito ayan mi ita. Masapol ang maka-apply kami nga umuna. Kat inton masigurado min ang makapan kamin iti balasiw taaw, ag-resign kamin dito eh. Wen, mayat tayo dyan aramidan mi. Awan tinamnamaon mi apagsayaatan dito a factory. No kastoy mati aramid dagiti mangimatmaton. Mapan kami laangan agtrabaho iti balasiw taaw. Kasla saan kan sa mo ting nagreklamo may papanid isweldo? Saan ka mo ting nagtagtagari? Okay lang, no iso ti amuda na sayaat. Basta siyak, agtrab-trabaho ak iti husto. Kasta narigat ti nareklamo at tap na mo. Masapo lang makibagay ka no niya ti paganurutan dito eh. Nga uray no may kaniwas ti aramid da. Kanya may kaniwas. Nagmayat tupay. Iso alalay nga. Tapno manayunan mo ti sweldom ditoy. Nanang, ada akon. Nay, si kamot ngagpaiso anak ko. Naimbag man ta nakabakasyon ka. Saan na ka nagbakasyon, nanang? Nag-resign na kun iti trabaho. Apay anak ko. Kaskas di ka di, akas day lata ti aramid da kadagiti kasken ka at trabahador da. Wan nanang, awan nagbaliwan nan. Iso da kamin iti may sa akalugaran tayo ti nag-resign. Ay kat may-mayatan day ta anak ko. Ngam ti maadaan ka pa'y iti karirim ijay. Dito ikan agsapol iti trabaho. Tapno agdadan na tayo manan. Nanang, nag-resign kami. Gaputada nag-applyan mi asabali at trabaho. Kat umadanin ti pa nagtrabaho mi ijay. Isa nagawid kami pailaang. Ha, kasta aya anak ko. Wen nanang, umadanin ti flight mi, isa nagawid kamin. Ha, anya, flight yo kunam? Hapay, sa dino ti mapan mo pagtrabahuan? Ijay Hong Kong nanang, ada na sa pulan mi apagtrabahuan mi ijay. Kat amok anasaysaya ato ti pagbanagak ijay. Agabrod ka anak ko. Wen nanang, pasensya kayo lakuman, no jak imbagbaga kada kayo ti panag-apply mi nga agabrod. Ay, amkak namin nga amangan no lapdandak amapan iji Hong Kong, no bilang. Iso asiniguradok pa'y nga umuna ang maurnos ti amin, sakbay nga imbagak kada kayo. Kan may saan kami abasta nagikat iti trabaho medya paktorya, aging saan mi anasigurado ang makapan kami iji balasiw taaw. Sapay ko matasandak akagura, nanang. Aklo na kada panagdanag ko. Ngam saan kakagura, anak ko.
Nanang, ay nagasat kayo kit di Taada-adagos na sa pulan nyo apagtrabahuan nyo ijay. Wan nanang, jak nagsarday ang nagkarkararag. Ama ipaayanak ko may tinasayaat nga oportunidad. Kat dinangag ti Diyos ti kararag ko, nanang. Anak, saan amat maturog ti Diyos? Basta saan ka nga agliway a dumawat iti tulong na. Pudno day ta ako na yun, nanang. Kataamo ka mas nasaysaya at ti maipaay ko a panagbiag kada kayo. Inton anda ako ni balasiw taaw. Ika gumakti ag trabaho ang nasaya at ijay, nanang. Para iti masakbayan tayo asang kapamilya. Nariknak ididamo nga da panagkadkad ti inakman ng Emmy. Apaman ana ibagakkan kwa na nga umadanin ti ipapan mi iti may sa akalugarak iti Hong Kong. Kalpasan ang nagresign kami iti Paktorya ang nagpaayan mi iti Bulacan. Ngam awan la ti maaramidan na, gaputa na urnos kat nga rodan ti amin. Kantilaangan flight mi ti ororayan mi. Impapas ko a kinadandananang kandagiti kakabsat ko iti daydi akan nito, manang. Aging gaanadano ng ti flight me iti kalugarak. Agpapaayak itakas domestic helper dito'y Hong Kong. Kat makunak anagasatak, tanasingpet kan naparabor tinagbalin nga amok. Iti sumagmamanon atawan akaadak ditoy, napasaya at kumatan ti panagbiag dananang kandagiti kakabsat ko dita Pilipinas. Napagturpos kon ti dua kakabsat ko iti kolehyo. Kat agpadadaitan nga adda na pintas at trabaho na. Pinagsardeng mimutan ti inak amangged, kat da kamilatan nga agkakabsat ti makaammo iti amin. Sapay la kumamanang, tamakaiba ti inspirasyon kan adal ti pakasaritaak. To'y pagayam mo, Josie. Pagayam ko a Josie, nagpintas man ti pakasaritaam. Napnuan iti karit, nga mamatiak ang nakaipaay iti inspirasyon kadagiti dumdumngeg. Ti tao ngamin nga daarapaap na iti biyag, adda maragpat na. Basta buyugan na dayto iti gaget, ken panagtalag iti Diyos. Aganad kakanayon iti ayan mo itapagayam ko. Kat sapay la kuma, tamataginayon ang ti swerte adimtengken ka, tapno mataginayon mo ti kinaragsakyo asang kapamilya. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyay. Naimbag nga oras yung amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naa daw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan a Hilda at taga Isabela. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, may saakmat kadagiti na ayat amang tartarabay kadagiti upload show iti Ferds Caballero YouTube channel. Ilagad na klaangan manang itinagan a Hilda at taga Isabela. Pagaayat mi adengdenggan daytoy a drama dito'y lugar mi, gaputa adu nga adal ti maagsaw. Kastamot amang tedliw-liwa kadagiti kaskanyak ana esem iti drama. Balo akon manang ket adda dua nga anak ko. Nadisgrasya iti lugan ti asawak, iti ipapan na iti trabaho na. Ket daytan ti kasauman a pasamak, ajak tupulos malipatan.
Rugyak man nga rod ti agsalaysay manang, ididandanin maitabon ti patpatgat unay nga asawa. Maitabo din iton bigat ti asawam, Hilda. Nakasagana ka ka din. Kaslasan ko pa yamaklon. Ajak tun pulos makita ti asawak, nanang. Nagsakit na ito yan na pasamak. Kalaat mat ngamin nagiti pasamak balasang ko. Di tay pulos impagarup ang mapasamak ti may isang aksidente. Nga isumat tan ti gapo ti ipupusay ti anak ko. Nanang, no kasakit kan ka ti maawanan iti asawa. Nasaksakit pa'y kanyak ti maawanan iti anak. Rumbang ko ba asyak ti itabon ti anak ko? Saan kata siyak ti mangitabon kan ko anak? Awan maibagak iti anak yun, nanang. May sa pagulidanan nga asawa. Impay na amin akasapulan tayo. Katday tati pa ka ikawaak, nanang. Kasano kami paitan kadagiti anak ko? Kasano tayo pa yan? Tsak amuno kasano akamang rugi tatawanan ti asawak. Patib karam tirik naman ako. Ipagpagapumlaangan kadagiti anak yo. Duada amang namnamakan ka. Nagrigat, nanang. Kaslakag kalkal na utang. Tsak amuno kasano akton. Adda aklaang dito'y Hilda. Di kaagdanag. Tarabayan kayo kadagiti apukok. Agyaman ak, nanang. Sapay kumata dida kami pampanawan. Kasapulan kayo kadagito'y apanawan, nanang. Hilda, anak. Nakapanawan dagiti nakitabon. Nanang. Maawatak ti marikriknam. Iso nga urayan kalaangan iji tricycle. Ulit at malasang ko. Masapol apakiridam ti riklam ita. Adda aklaang ditoy. Di kay baybayan nga agiina. Agyaman ak, nanang. Ala, umuna akon iti ayan ti tricycle. Ed, itatawan ka na. Talaga dyan ka muna ka sa numang rugiyak. Namhusto ti ko na ni nanang. Sana rumbang agbalina ka na kapoy. Masapol ngagbalina ka na tibkar para ka nagiti anak da. Diyak kaya ta maupay da na makita na kakanayon na naladingit. Masapul alubaban ak para kadakwada. Di ka agdanag. Tay ka gumaak nga isa ka dagiti anak da. Noon niya man dagiti narugyan ta nga arapa para kadakwada. Ituloy ko dahi ta nga uray awan ka niti dan namin. Anamidag ti amin. Tapno saan ang maapektaran dagiti arapapta para ka dagiti anak ta.
ipag. Masapol nga agsubliak ton iti Manila. Naitabon mo tanti kabsat ko. Agyaman nakiti ka dayo. Kan kadagiti tulong yo, Manong. Di mon panunutan day tayo ipag, Hilda. Pagrabangak day takas may sa kabsat day di asawam. Adong amin tagur-ure at trabaho ko di opisina. Tiso anas ka na makasubliak mo't ladagos. Manong, Anya nga iti plano mi tayo ipag. lapasak pa'y amin anas kan nga si Kaswan. Tapno maalak dagiti benepisyo ni Ed, iti nagtrabahuan na, Manong. Wana, day tatun unam. Tapno ada pang rugyan yung agiina. Kasano nga'y gayam ni Nanang? Ha? Apay ni Nanang, Manong? Amangan ko nak no marigatan kanton. Tadapay dagiti duwang anak mo anas kan abiyagam. Kalpasan na, may nayon pa'y ni Nanang. Amangan no di mon kabailan. Anya ti kaya Diyosawan, Manong? Diya kaya ta marigatan kanto ipag. Isongain kadeng ko, nga alaklaangan ni Nanang iti Manila. Anya? Iso akasaritak ni Nanang, may papaniti da ito'y apanggap ko. Nanang, agsubliak to ni Manila. Nagsarita kami matan ka ni Ipag, Hilda. May papanitian niya, anak ko. Kaya't kayo nga isuro to ni Manila, Nanang. Tayo kayo ngagnaed. Sigurado nga min amarigatan itan ni Hilda amang isakad iti panagbiagda. Kaya't amainayon kayo pa'y abakbaklayan na. Ha? Ay, saan mabalin apanawak dagiti agiin na ita? Taawanan di kabsat mo, anak ko. Ita ka sa pulandak. Ang Nanang. Maawatan na kuma. Nasingpet di ipag mo. Awan ti makunakken kwa na sipud adda akon iti puderda. Oh. Isabay anak ko matumulong ita kadakwada. Uray iti babasit laeng abanag. Sigurado kayo, Nanang? Wen, anak ko. Sige nga, Rod. Nukasta ti pagayatan nyo. Pupusay ti asawak gapo iti aksidente, Manang Emmy. Kasla nagtupak kanyak ti langit iti daydi agundaway. Diyak amuno kasano amang rugiak iti kaawanan ti asawak. Naimbaglaangan taadda iti podermi ti katugangak a babae. Isu ti nagserbi a pigsak agraman dagiti anak ko. Kadagiti panawen a panagriknak ket saanen nga agtayek ti lubong ko. Kaya't tibayaw kong alaan ni Nanang ije Manila, taamangan kano no marigatan akto amang isakad iti panagbiag mi. Ngam saan nga immanugot ti katugangak. Banag anang ted iti kirad kanyak, taad-adda nariknak, nga adda pay natda amangan dingay kanyak, kalpasan ti petat nga ipupusay daydi asawak. Nagsapulak nga rod iti pakitang danak, ket ni Nanang tinangaw awir kadagiti anak ko, no kasjay amapanak agtrabaho. Mapana ko nagtrabaho, makamu kayon kadagiti apo ko yo. Wen adak ko, di kagdanag. Ay nagarmusar ka ka din. Wen Nanang, papanam ka di ita, Hilda. Mapanak agdalos ti balay, Nanang. Tulungak man di gayam ko, tas sumangpot ka no dagiti agtagi ko iti balay abambantayan na. Isupay mat di itang dan na kanyak, Nanang.
Ay nakakaasi kan anak ko. Awan pa'y pulos inanam. Amang ano sakit kamot iti kastangar aramidem. Didak pagdanagan nanang. Masapul nga agagawa ak. Nang runa kat ada kayo akatulunga kang agbantay kadagiti ubing. Ngam di mo matunay Agin anaka tunggal adawayam. Narigat no abusum ti bagim. Wan ka di nanang. Da kayo ket di Ang mga numabambanog kayong matamang awir kadagiti apu ko yo. Ay isaan adak ko. Maliwliwaak pa'y nga road. Ay wan nanang. Naluto kong ti pangaldawan nyo Mangan kayong tulatan. Dumagasak tulaangan iti tiyandaan iti pangrabyan tayo. Alasiging arud anak ko. Aganad ka. Manang si Pain, umayak man. Nay, si kamot gayab goryaw. Naimbag man ka nakapasyar ka. Ala, sumrek ka. Agyaman ak manang. Apay, takda kayo ka di kadagiti apaw. Wen, tanda pa nagtrabaho ni Hilda. Sa dino ay ati pagtrabahuan na. Komporme ama pa napakitang tangdaanan Angam ita, napan ka no nagdalus iti balay abambantayan tay gayem na. Ay, kaasimot ni Hilda. Agam bilibak iti kinagagat kan kinasingput na manang. Ay, pudnot ako nam. Naimbag man tay may ka, adeng. Ay, umay ko itulod ti kwarta nga impatulod kanyak ni Babay. Siya akong tinangipatuludan na tapno saan kayo kanon amarigatan amapan mangala itinangipawitan na. Ay, kasta Ay na, may samot na di akanakam. Saan makaliplipat? Katrumbang laeng amanang. Tamo namat akakaasin di ipag na sipod pimusay di kabagis na. Masyan pa'y unay kadagiti kakaanakan na. Amo maading, ay ti pagyamyamanak unay iti Diyos. Tanasisingpet dagiti anak ko. Agraman to'y manugang ko. Kat nasingpet kamot gaya manang. Agasam ta di mo pinanawan ni Hilda manipod pimusay di kaanakak. Dakkel mo ta pagyamanan na ken kaday ta adda ka amang kitkita kadagiti anak na no kas nga adda papanan na. Saan narigat nga awiran dagiti anak na ading? Kasta ay amanang. Wen. Ay mala, agin anak ka pa'y nga raw. Tabang isaganak iti pagsangwan ta merienda. Hello, Bob. Kaanakan. Hello, Uncle. Kumusta? Naipan kun aje pawit mo. Maragsakan unay nga ron dya inam. Kumusta dangay mat kaniipag, Uncle? Nasaya at damot. Diyay ipag mo napan ka no nakitang daan. Naimbagmot no kasta, Uncle. Ninanang nga kumusta? Awan ka di trik-trik na? Ay na, nasalunat ni Manang. Awan ti rumba nga pagdanagam. Ta saan nabaybayan ni Hilda nga ipag mo. Agyaman nak to kasta, Uncle. Pasensya kayo na. Toda kayo di pag-ipaw-pawitak. Amangan nga minusana masangon ni ipag Hilda di mapan ni Ile. Sigilaan kaanakaan. Awan ti parikot. No, adati masapol nga ipan kadakwada. Ibagamlaang kanyak tasyakon ti makaamaw.
Tinasaya at tasimbangput kan Hilda. Narabian ka mo't anak ko. Naladaw kami ngaminan analpas nanang. Di magasak pa iji tiyandaan, tagimata nga kadagiti masapsapul tayo. Kakaiso na medyo nawadwad mo ti intang dan gayam ko kanyak. Nasaya at no kasta. Aywan gayam Hilda, imay itay na angkel mo aguryo. Nay, adoy. Alaam da ito akwarta, iso ti inyag na itay. Impawit ni babe. Ha? Ay, ala, nakababain pa yan ka ni Manong. Kan apay nga yung ito dyo kanyak day tananang. Idulin nyo, tapno na da kasapulan nyo, adan to maigatang nyo. Ay, saan anak ko? Anyapay ko mati kasapulak kay katipapay mo mo't amin. Alaam kit din, tapno da maigatang kadagiti kasapulat diti balay. Kan tapno da mo't ig-gamam akwartam Saanan nanang, adamot tangdan ko no da pakitrabahwak. Alaam kit din, kan aginanaka mo't iti balay. Di ka pa'y larumwar tapno makadwam mo't dagiti anak mo. Mailiw da kan. Uray nga min Domingo kat agtrab-trabaho kalata. Agyaman nakarod nanang. Talaga adya kagtrabaho inton bigat. Intay makimisa ta Domingo. Kalpasan na, agbabanding tayo mat dito'y balay. Natulong kanya, ti kaadda ti katugangak a babae, iti danami kadagiti anak ko, manang Emmy. Iso nga uray kaskasano, malagana naklatta. Amok nga ititulong kan asi ti Diyos, saan kami unay amarigrigatan, ta sa anak mat amaaw-awanan iti pakitangtang danak manang. Kang runaan ti amin, tumultulong mat kada kami ti inauna nga anak ni nanang. Napintas ngamin ti trabaho ni bayaw ko, iso ang nasaliwanwan ti panagbiagda. Pasaray agipaw iti kwarta, kanda dumapay akasapulan diti balay, nang runa ti para ken ni nanang. Nagasatak kinon kunak iti bagik, tanaikamangak iti nasaya at apamilya, nga uray awanan day di asawak, saan da kami latta a binaybayan. Agingga iti maysa nga aldaw. Itaman pa'y asan anasapa nakariing ni nanang. Naimaasan na siguro tinaturog. Mabanbanog mat ngamin nga agaw awen nga agmalmalom no kasta nga awanak. Tinasayaat, inakman lariinganan, sakbay a bumao ti inlutok apagar mo sa ranmi. Nanang, agriing kayon ta agar mo sartayon, bumaawan ti inlutok. Ay, kasla, jak mat makabangon anak ko. Ha? Ni, apay ngay nanang, anya ti marikrik nayo. Kasla agkapsutak. Itay pa'y kumaabumangon na jakmat kabailan. Nan, dapadapon kayo man. Hala, nagbara kayo nanang. Kaano pa yan nariknayo dayta? Itay laang parbangon anak ko. Iso ajak pa'y napandita kusina. Amangan ko nak numapadsuak. Ala, agyan kailatan dito si Ledyo. Mapanak mangala iti kanan nyo. Kanti tumarin nyo nga agas. Di mo't adapapanam ita, Hilda. Sana kun amapan nanang. Naskan amabantayan kayo. Narigat nawan kadwayo. Amang ano anya ti mapasama kada kayo. Wano, ipan kayon sa langan iti doktor. Ay saanan anak ko. Mayam tapaliiwag pa iti marikrik nak. Sige nga rod nanang,
Ngam ibagayo adagos no bilang di yun kabailan. Hello, Manong Bob. Nakawag ka Matilda, ipag. At ka di problema? Kaya't ko lang nga ipakamo agsakit ni Nanang Manong. Agurigor manipod iti kalman. Anya? Kunak nga ipan ko ipa-doktor ngam di namot kayat. Madanagan na kami no ipapilit na ti saan nga agpa-doktor. Iso nga inawagan kan. Kumusta nga rodan ni Nanang? Agurigor latarod Manong. Kasta ka di? Sige, tadjakon mga opisina. Umayak dita, taumay ko kitaan ni Nanang. Sige nga rod Manong. Urayan da ka. Nanang, ibusan nyo day talugaw alinutok tapno da pamigsayo. Kan agtumar kayo ti agas kalpasan amangan kayo. Agyaman na kiti panagas asikasum kanyak, anak ko. Rumbang laang ananang. Mabalin ayamot abaybayan kayo. Di yun tumat ngamin kaya timapan iti doktor. May imbaga anak tumat laang. Di nakpakadanagan. Nga masapol ang maamuan tayo ti sakit yo. Naarbi sa naklaang idinamin sa nakalman, iso kasto'y tiriknak. Gagangay laang dayto'y atrangkaso. Saan ko manatangkan ti ulo yo, Nanang? Bob, apay nga da ka anak ko. Tinawagan nak ni Hilda, Nanang. Di ko ano kaya't timapan iti doktor. Anya, ay inawagan mo't gayam ni Manong mo. Madanagan na kaming kada kayo, Nanang. Napay aya pa kadanagan dak. Sa anak pa'y amatay. Nanang, saan ko matila maisawsawang yo? Mapantayo iti doktor. Iti kasta, maitid na ti rumbang at umarin yung agas. Aday ta. Ni Manong ang tinagdesisyon, Nanang. Mabitla ang ata mga alak iti paglabaryo. Tapno masukatan kayo matan. Makita yo ti kinapatigyo iti manugang yo, Nanang. Iso saan kayo ko mga agsubag-subag. Noda na rik na yo, ibagayo adagos. Tapno may paan kayo adagos iti doktor. Ay, unay kayo lakit din ay ang anak ko. No si Bibi agpay kumaday di adem. Kastamot ti Jarna nakakita kanya nga agsakit. Ipatpatagda ka, Nanang. Iso arumbang lang at haripatwan da ka na imbag. Na imbag lang na tadda ni Hilda. Mala, orayan nyo ni Hilda, tapulisan na kayo, Nanang. Kalpasan na, tayo nagpa-doktor. Hilda ipag, agyaman nakiti pa ng tartaripatom ka ni Nanang. Amo ka sana kaskari na tikas tangar aramidam. Manggad ka, sakat adapay dagitan anak mo nga si kaswam, kalpasan na, mainayon pa ni Nanang. Awan anyaman na day tamanong. Siyak ti pasensyaam no imawagakan ka. Madanagan na kami ni ti kasasaad ni Nanang. Kan may sa, diyak kaya ti makabasbasol. Amang ano pagarupon niyo abaybayak ni Nanang. Ipag, awan na pulos day tayo ti panunot ko. Gaputan na panagnagak, no kasano ti kinapatag ni Nanang kan ka. Agyaman kami, tawarin ay kamkamang kalaang, kat nakasaysayat kay ti inak. Manong. Kas nang ngagamot niyang baga ti Doktor Itay. Hindi tinaming na ni Nanang. Bakitin, kat masapol ang mabantayan ti husto. Isa panahon mat siguron,
Tapno ituloy kon nga alaan ni nanang iti dinamik kan ni manang mo. Mga laki ti caregiver na, tapno maasikaso ana imbag. Nang runa kat adalag iti agas anas ken atumaran na. Ken masapol ang mabantayan ti panangan na. Maawatan ka, Manong. Jakmat ngamin maikari ang maaramid ko amin dagita. Takasapulan mo't amang gadak para kadagiti anak ko. Sigurado amay kawa kamin to kadagiti ubing, Manong. Nagsakit a panunutan amaya dayon kada kami ni nanang. Awan mabalin tayo ading ko. Katagyaman nakta maawatam ti kayat ko ang mapasamak. Uwan, Manong. Di ka agdanag. Maawatan ka. Anya jay ko nam nga ibagam kanyak, anak ko. Nanang, bakit kayon? Kitkas na ko na ti doktor. Masapol ang mabantayan kayo na imbag. Jakmat kahit niyagbalin kayo apadagsan ken Hilda. Takasimat di manugang yo. Oray marigrigatan. An-anusan na tapno mataripato na kayo lang na imbag. Wan nga rod, anak ko. Jakmat kaya't amakit kita marigrigatan ni Hilda. Iso ang nagdesisyon na kayo tugot kayo ni Jabalay, nanang. Nagsarita kami motan ka ni Hilda. Ay, anya nga iti ko, nana. Siyempre, normal lang nga masakit ang tinakam na. Ta mayadayo kayo kadakwada nga giina. Ngayong naawatan na matipuntok. Iso ngay manugot matlaang. Kasanudan ngay naawanak dito'y anak ko. Asino ngay ti mga sikaso kadagiti kaanakam numapan agtrabaho ni Hilda. Di kaya agdanag, nanang. Kas iti sigod. Tulungak matlangid ang agi na. Sana mabali na baybay akida, nanang. Takaasimot na kita po ko yo. Agpaisot ako ng anak ko. Ang kayat ko ano sumurutakken kay Jay. Amok asanto akakaasi da Hilda. Siyak ti makamo, nanang. Pagsaritaan mi day ta kan Hilda, sakbay a pumanaw tayo. Hilda, kahit kung agsapol kayo ti mapagtal ka na karpintero. Ha? Apay ti karpintero, Manong? Ipaarami tayo dito sa Juanan di Balayo. Agi patakdar kayo ti basit nga store ang mabalin mapaglakwan. Siyak ti makamoy ti amin, kastamatan ti pagpuunam. Ha? Manong? Diyak kaya tapanawan kayo nga awan pang rugyan yung agi na. Isong ikan kayo ti pagpuunam, tapno saan ka na mapanagsapsapul iti pakitang danam. Tati kayat ko, agtalinaad kalatan ditoy, tapno mabantayan pa'y dagiti kakaanakak. Hala, nakababain kan Manong. Sobra-sobran ti panang tultulong mo kada kami. Hilda, nalablabos pa'y tinaaramidam para kan ni nanang. Iso akas pang supapak ko kan ka. Ibat siyan kay ti pagbiyagan nyo nga agiina. Hilda, anak ko, panawan kayon. Sumurot akon ka ni Manong mo, ababe. Uwan, nanang. Nasaysaya at no da kayo jayan da, Manong. Tapno mataripato da kayo anaimbag. Agyaman na, kiti kinaanos mo kanyak, anak ko. Nasakit man tirik na kamang panaw kada kayo. Nga masapol nga aramidak da ito'y. Basta na danyo ti bagiyo, Laglagi po nyo nga ipatpatag na kayo unay kadagiti apo ko yo. Napatag kayo ba't kanya kanak ko. Di mo paypayan tamagim,
Saan ka mabalin nga ag sakit? Tanda nagiti anak mo amang namnamakan ka. Kanayon ka nga ang kararag iti Diyos. Tapno di na kayo baybayan. Kan tapno tarabayan na kayo nga agnanayon. Wala nang. Huray na kayo mata. Nanang. Patpatkan kayo unay-unay. Nagpaimag kayo tapno makapasyar kayong tupay dito'y Uway na anak ko. Agsubli ang tumatlaang dito'y. Apaman nga umimbaga. Wala na. Katandi mo to kamalan ti umay. Nakamintun ka nagiti apo kung ti umay magsarong karkan ka. May ladawan tiriknak, iti yadayo ti katugangak, iti danami kadagiti anak ko, manang Emi. Panagriknak kat napukawanak manan iti maysa nga ipatpateg, kas idipimusay day di asawak. Nga masapol a palubusak ni nanang, taamok ajak maipaay ti amin nga oras ko kankwana, kas tamot ten dagiti pagkasapulan na, iti isasalugan ti pigsana. Dakkel mat ayaman ko iti bayaw ko, taimpaayan na kami iti pagbiyagan mi nga agiina. Ingka gumaak nga rod ti nagsalukag, babaan iti tulong ti bayaw ko. Iso nga ita, napadakkel kon ti store ko iti sango ti balay mi manang. Saanen ang nagsubli ti sigod a pigsa ni nanang. Ngem ti pagyamanak unay, kat addapay laeng abiyag. Pasaray umay na kami sukunan ni Manong Bob no mailiw unay kada kami ni nanang. Dakkel ti panagyaman ko iti Diyos. Tauray na sapa apimusay day di asawak at damot dagiti nakaikamangak analablabos pay ngam iti pudno a kapamilya tinangibilangan da kanyak. Daytoy ti padas ko manang. Toy pagayam mo, Hilda. Pagayam ko a Hilda, agpapada kayo anagasat, kadagiti nakaikamangam, agsipod ta nasingpot kamat anaikamang, iso anasaya at damat kan ka. Makaparagsak amaamuan nga addalat ta dagiti maikamang, amang ipatag-unay kadagiti nakaikamangan da. To'y pakasaritaam ti mangi panagnek, nga awan kinapudno ti damag, wenno mabuybuya tayo, nga awan ti agkatunusan a maikamang, iti nakaikamangan na. Ngamin, depende laeng dayta iti linnangan, kan panagraem iti tunggal maysa. Kasken ka, ken kadagiti nakaikamangam. Sapay kumata paraburan pay tinamarswa iti atidug a panagbiag ti katugangam. Tap nagtultuloy ti kinaragsakyo kas maysa a pamilya. Alakastan pagayam ko, katagyaman na iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti danan, ti biyahe. Bintun, mapunas, dito'y lagi. Pag-ibig, naglabas, asaan kan panubo.
Jesus.